Apa dong di Papua ini begini, kulit ini yang kita pake bembeng sagu. Bembeng sagu, bembeng daging-daging yang biasa banyak orang bungkus dengan daun sagu, baru pake tali ini. Ini Bapak dong di Papua ini begini, kulit ini yang kita pake bembeng sagu. Bembeng sagu, bembeng daging-daging yang biasa banyak orang bungkus dengan daun sagu, baru pake tali ini. Ini Bapak dong di Papua ini begini, kulit ini yang kita pake bembeng sagu. Bembeng sagu, bembeng daging-daging yang biasa banyak orang bungkus dengan daun sagu, baru pake tali ini. Ini Bapak dong di Papua ini begini, kulit ini yang kita pake bembeng sagu. Bembeng sagu, bembeng daging-daging yang biasa banyak orang bungkus dengan daun sagu, baru pake tali ini.